Fundacion ta Stichting Deugdelijk Bestuur Aruba, fundacion pa eigenlijk bon gobernacion na Aruba. Y nos a cuminsa na aña 2016. Den e ultimo, ban bisa, 5 aña, nos a haci un analisis di situacion di gobernacion na Aruba, di calidad di gobernacion na Aruba, pasobra prome cu por cuminsa actua mes, bo tin cu haci un analisis di manera con ta hiba gobernacion. Bon, e tempo cu a pasa, nos a dedica atencion, nos a dedica tempo y energia na elaboracion di cuater, di seis rapport, seis rapport tocante tema hopi importante pa Aruba, esta e maneho di personal, e administracion financiero, transparencia, funcionamento di parlamento, e maneho socioeconomico y integridad. Tur e seis temanan aki, cada bes den cualkier rapport cu bo ta lesa, ta bin back y como tal nos a usa eseynan como nos enfoke pa analisa. Anto, aña pasa, comienso di aña pasa, nos a caba cu e ultimo rapport. Anto, como cu nos sa cu mas tiki hende na Aruba ta echt lesa, nos a traduci e rapport ey den algun video. Nos a traha 12 video di entre 1 minuut y mei pa 4 minuut y mei, na unda nos ta mustra hende a base di cartoon, a base di un texto hopi facil pa sigui, con e gobernacion na Aruba tawata. Kico tawata enfoke y tambe cu aki nan tawata trata hopi biaha di mal gobernacion. Nos a compara gobernacion cu e manera con famia y cu empresa mester funciona pa nan resta placa, pa nan por bay dilanti, y nos a compara esey cu gobierno mes ta haci tipo di cos ey. Anto ora hende wak nan, nan ta keda babuca, pasobra nunca nan por imagina con malo e situacion ey ta. Esey ta algo cu realmente a tuma hopi tempo.